Ini talangnya. Oke teh, naik kelotok dulu kita. Habis naik kelotok menyeberang dari sana ke sini, Ur. Oke, kita menyeberang. Sebentar, Pi. Iya, dulu sama. Iya. Santai-santai. Bikin YouTube dulu. Biar jam sampai jam 1 kan. Kurang. Enggak apa-apa juga. Apa-apa gitu. Punya kapten. Nih guys, pohon kurma guys, sudah tumbuh kurmanya guys. Sudah tumbuh kurmanya guys. Ini guys, sudah tumbuh kurmanya. Oke, kembali lagi di channelku guys. Nah, lagi di darat ini kita jalan-jalan dulu sama teman. Guys, ini pohon kurma ini guys. Ini pohon kurma ini. Nah, guys. Kita berada di darat ini. Foto saya taruh pegang begini nih. Tunggu dulu saya foto kok. Pegang ini mau telangnya. Guys. Oke, sampai ketemu lagi.